keringting pechai pat ze, nchâ lai ze, lung lau ze, Hera ne anui du rang ai lei. Kedeiperei kahereube, pethâu siabe, kat-kat zu kibe, tiakbe, tube, kechaibe ne kam gai de ra hang runne, ready bam lu ze kebuak sak bambe ringting ge, ndaigum ze, pechai pat ze nchâ lai bam ra lau, heu ze, zina kekieme ne question tew lei. Rom 12 gu 11 nai 12 ge Paul ne acheu ze Bible ge rang ai lei. Mâ-mâ tâtewbe ka'nchâbe lam ge, mâ tewtew du ’ntamkeu zat mak ze, Tingwang guâ ’nggua ze bam lau. Herui lam ge ’nchang hang ze, renga chai ze bam lau, seu ze rang ai lei. Nang bam dau buibe gu tak bam bei ze rang ai de lei kacheube ze anui chi ke lei. I rabe ’mpia kaningbe ne du wangchang la ra lamui lei. Kering tâne pechai pat ze lung rabe kacheube ze, Greek kuâ ne anui pie aige, Greek kuâ ge entheos. Aipau samkie ze anui perimba pie kesie dadege en kacheube ne, gene, theos keba Hera. Acheu di na, entheos kacheube ze Hera dagene, Hera gene, kacheube gu de lei zeube ze anui chi ke lei. Heuna, ’ntha renga chai ze pechai pat ze lung rabe ze Hera dagene lamui lei. Kahereube kebuak sak bamme du Hera dage lamui lei kacheube ze anui chi de lei. Nang Hera dage gut kai dezaine, Hera nai nguakat tew dezaine, anai dage pechai pat ze ’nchâ lai ze, renga chai ze, melung ring ze, lung ra hangge bam di gu lei kacheube ze, Hera dagene bambe ziegene acheu lau. Acheu lung lei zene Hera dage taigeu kai lau, Hera nai nguakat tew lau, cheube ze Bible ne anui du rang aibe kau de lei.